kalau begini enak nih pagi-pagi. Kuman pada mati, ya nggak? Semuanya jadi wangi. Ya ampun si Boyen. Bocah ngerapi-rapinya nih. Ya ampun, mentang-mentang dia resepsionis, gue office boy. Gue yang beres-beresin. Pada berantakan begini kayak ada dananya. Boyen. Ampun Boyen. Good morning everyone. Selamat pagi pemirsa Halo Dokter. Tawa-tawa lu. Pagi-pagi ngedumel aja. Pagi-pagi tuh olahraga, biar sehat, jangan ngedumel. Gue sebel banget sama lu. Kenapa sih? Ini lu malah nggak rapi-rapiin dari kemarin gimana sih? Ya maaf, kemarin saya kondangan, jadi buru-buru nggak rapiin meja. Oh, kondangan goceng, gua anak 4. Pengalaman ya. Yaudah, daripada ngedumel gini aja. Apaan? Mendingan kita tebak-tebakannya biar happy pagi-pagi ya. Bebain gua lu, nggak mau gua. Ya kan? Mau nggak tebak-tebakan? Udah ayo. Ya, mengasah otak tebak-tebakan itu. Oh, bukan mengasah ya. itu. Bukan mengasah pisau, bukan. Nih, tebak-tebakan. Pemain bola apa yang beratnya 3 kilo? Lionel Messi? Kan? Siapa? Bingung? Nggak tahu gua. Nggak tahu? Nggak tahu. Ada namanya Babang Tambunggas. Bambang Pamungkas, Boyen. Ya ini kan 3 kilo, jadi Tambunggas dong. Lu? Ya kan? Tapi ngomong-ngomong kamu ada nggak tebak-tebakan? Ya ada dong. Apa tuh? Pemain bola apa yang hidupnya sehat terus tiap hari? Yang hidup sehat pemain bola. Semua kan pemain bola sehat-sehat dah. Cristiano Ronaldo. Salah. Siapa? David Beckham. Ini Beckham sehat ya? Iya. Bisa aja. Terbalik tuh, ini terbalik. Oh iya maaf. Saya suka gitu, terbalik kalau pagi suka gimana nggak sih lu? fokus. Bener dong. Kalau laptop terbalik. Salah lu, makanya gimana sih? Ini main laptopnya begini bang? Iya. Bukan begini dong. Gimana? Begini. Kayak muka lu terbalik. Udah, bodo amat ah. Yaudah. Awas lu, Zuk. Oh, Mungkin aku mau kerja. iya, gue juga mau lagi nih. Ya kita aktivitas lagi. Aku mau dandan dulu nih kan. Siapa tahu ketemu pasien-pasien ganteng ya kan. Aku harus touch up dulu. Kapan kamu mau nikahin aku? Apalagi sih Mas Bruno? Orang aku dandan nih, godain mulu. Katanya, don't touch me ya. Sekarang lagi jaga jarak, gak usah pegang-pegang aku. Boyen. Apa sih orang lagi dandan tuh kan gitu, kalau lagi cantik pasti kamu goda-godain aku terus. Boyen. Apa? Lu lihat itu Boyen, di belakang lu siapa? Boyen. Boyen. Wah, gimana kok bisa nggak ngeh? Kan megang spion tadi, masa nggak ngelihat? Nggak kirain aku, Bruno. Emang begitu kok dokter? Masa disamain bentukannya sama yang model begitu? Kerjaannya begitu tiap hari tuh. Iya, Ketahuan kan? Jadi malu, soalnya kan nanti ketemu pasien-pasien ganteng aku jadi cantik. Iya, ilah. Tapi tebal banget, berapa senti itu bedaknya itu? Itu ditabok ngebul. Sama kebul, ya. Kayak gudang lama ya? Kayak gudang lama. Lucu deh. Aduh. Waalaikumsalam. Aduh, Kak. Bu dokter. Marahin Kalau nggak aja, berantem Kak. nggak enak ya? Iya Bu, aduh. Coba ke posnya masing-masing. Ke pos masing-masing. Topeng basah kemana-mana tuh. Iya Bu, ya udah. Dika, Ntar aku ayo rapiin ya Bu Dika. ya. Aduh. Kita mesti Oke. buka acara loh, ya Iya, kan? iya. Ini udah kerja lagi. Iya. Oke. Sapa dulu, Kak. Halo Indonesia, selamat Halo. pagi. Ketemu lagi di Halo Dokter. Dan gimana kabarnya semuanya nih? Pasti sehat kan? Karena sehat itu Asik. Dan hari Iya. ini kita bakal ngebahas soal bapil nih. Kak Lula. Batpil, batuk pilek. Iya. Ya, kenapa sih ngomongin batpil nih? Kenapa? Karena nih baru ngedehem aja semua langsung wuts. Langsung pada mundur, Iya dong. pada takut ya. Tapi kan memang kita harus ingat bahwa memang iya sih sekarang lagi tinggi banget nih. Betul. Angka Omikron lagi tinggi banget. Tapi sebenarnya ya nggak cuma karena virus doang tuh Ya batuk iya pileknya. kali, batuk pilek kan banyak ceritanya. Ada yang alergi, ada yang berhubungan sama yang namanya asam lambung. Yuk nanti kita Iya. bahas ya. Sering juga tuh Kak dibilang katanya batuk pilek gara-gara minum es, makan permen, Iya, betul. makan ati kali ya sekalian juga. Betul nggak sih sebetulnya makanan-makanan tersebut bisa kemudian bikin orang batuk pilek? Apa sebetulnya nggak ada urusan sama itu? Nanti deh kita bahas semua. Yang pasti jangan lupa masuk segmen 3 nanti. Udah boleh langsung nanya dari lubuk hati yang paling dalam sama narasumber kita. Langsung dicatat ya. 5743476 buat Jabodetabek, di luar Jakarta langsung pakai 021 5743478. Atau bisa juga lewat Instagram di @halodoktertvri. Langsung tuh diketik sepanjang-panjangnya. Pertanyaan apa sih yang pengen tanya sama narasumber kita? Oke, kita siap-siap dulu di sini. Ya. Kita break sebentar aja pemirsa, jangan kemana-mana ya. Tetap di Halo Dokter karena sehat itu asik. asik.
Oke, kembali lagi di Halo Dokter, karena sehat itu Asik, Dan iya. tadi kita mau manggil nih Kak Lula nih, ada narasumber yang kece-kece banget. Yang pertama ada Dokter Lydia Sabik, SPTHTKL, dokter spesialis telinga, hidung, tenggorok, bedah, kepala, dan leher. Banyak ya? Banyak. Dan Sama. juga Dokter Faidon Eltoruan, MM, yaitu praktisi gizi nih. Oke, Kak dokter Lula. Panya kita simpan dulu Oke. gitu ya. Dan hari ini kita ngomongin mengenai batuk pilek Yes, ya. bener Tapi yang banget. bingung kenapa belum sampai dokternya? Biasanya Mas Bruno nih Ya, urusannya nih. Bruno ngapain di situ? Kan kamu bagian ngurusin dokter. Iya. Ternyata enak juga Sejak nih kapan resepsionis Mas nih. ngurusin Itu laptop, nggak ada bagiannya urusannya? Boyin. Ayo dijemput dulu dokternya. Siap Bu. Oke Bu. Suka begitu emang. Kenapa jadi tukeran? Iya, ini bagaimana Selamat urusannya? pagi ya? dok, silakan dok. Silakan, Silakan Dok, duduk ya. dok. Makasih ya Boyin ya. Sama-sama. Si Bruno tugasnya suka lupa. Betul, Kan iya. jangan-jangan besok saya nyapu juga lagi Eh jangan, kamu mah resepsi aja. Makasih ya. Makasih ya Boyin ya. Iya, Dok. Permisi. Halo Dokter Lydia, apa kabar dok? Sehat? Alhamdulillah, sehat. Sehat ya dok ya. Gimana dokter, sehat ya dok? Alhamdulillah, harus sehat terus. Iya, udah nyampe. Nanti aja udah. Telat Iya. kamu. Oh, udah nyampe. Oh Ibu, aduh maaf Bu ya. Tadi jemput saya nggak Bu? Sama siapa tadi mbak yang Sama Boyin, sama Oh, Boyin. iya. tuh yang gendong. Telat Oke. mulu kayak polisi India. Oh gitu. Iya kayak polisi India, telat mulu. Udah ngabur baru datang. Iya baru ya. ngabur baru datang. Dok, dokter Lydia, kita mau ngomongin batuk pilek ya. Ya. Kalau ngomongin batuk pilek nih biasanya kalau ibu-ibu punya anak balita tuh udah nempel banget sama yang namanya batpil ini nih. Iya, Dikit-dikit batpil, pokoknya batuk pilek ya. Ya. Nah, yang pasti kita lagi pandemi. Kalau udah denger batuk pilek, udah langsung tuh stres Parno. banget. Iya, Nah, betul. nah, sebetulnya ada nggak sih cerita yang bisa ngebedain bahwa ini batuk pilek yang ke arah alergi misalkan. Ini batuk pileknya nih, batuknya nih ke arah yang COVID atau yang bakteri gitu. Itu ada nggak sih dok? kalau secara dari tanda gejalanya itu memang di awal-awal karena ini sama-sama peradangan ya yang menyerang di saluran nafas mulai dari hidung sampai ke pita suara juga atau saluran nafas atas. Gejala awal itu kebanyakan sama ya dok. Tapi memang ada beberapa kondisi batuk pilek yang disebabkan misalnya karena alergi. Kalau alergi itu ada pencetusnya, gitu. Jadi tetap harus ditanyakan historinya. Oh, jadi ini riwayat Gitu. penyakitnya, jalannya Betul. penyakit itu makanya kalau karena suka bilangnya dokternya bawel banget nanya mulu. Iya Ya, pasti banyak gitu ya. pertanyaannya, nggak cuma sekedar demam, batuk, pilek, pasti COVID gitu, nggak juga. Gitu. Tapi kalau sekarang nih dok ya pas praktek ya dok ya ada yang datang batuk pilek langsung periksa COVID nggak dok? Tidak langsung, tetap ditanyakan dulu historinya. Kadang beberapa pasien memang pasien yang memiliki riwayat alergi gitu. Tapi kalau misalnya ada dia kontak erat Iya. atau dari perjalanan, ya sebaiknya memang kita tetap kita swab. Apalagi saat ini kondisi COVID yang varian baru itu kan juga sama ya gejalanya, lebih ke nyeri tenggorok, tidak ada gangguan di penciuman juga Iya. gitu. Sudah banyak gejala yang hampir mirip semua. Prinsipnya memang sama flu peradangan. biasa tuh udah mirip banget gitu Mirip ya dok ya. banget. Nah kan kadang-kadang gini dok, ternyata nih berhubungannya sama asam lambung sampai suaranya serak banget gitu ya dok ya. Atau batuknya gini, nggak sembuh-sembuh. Atau kayak teman-temannya Dika nih, gara-gara ngerokok katanya Waduh. batuknya. Iya, Nah itu batuk yang model macam-macam itu dokter THT tuh ngerti pas udah ngerti gitu ya dok ya. Atau Iya. sebetulnya tetap aja mesti periksa dulu semua. Iya, tetap diperiksa juga kan, kita tidak hanya menanyakan histori saja, tapi kita lakukan pemeriksaan THT ya, kita lakukan pemeriksaan endoskopi atau diteropong dengan alat dari hidung kita masukkan, atau kita lihat sampai ke bawah lagi, sampai ke dari mulai nasofaring, orofaring itu tenggorok yang di belakang hidung, Belakang. tenggorok yang di belakang rongga mulut, sampai yang di bawah rongga mulut itu kita lihat ada nggak tandanya, karena memang ya dokter nanti bisa menentukan oh ini karena ada iritasi dari asam lambung seperti itu bisa juga. Atau Ini ini biasanya karena kalau memang pemirsa udah sering dengar tuh yang namanya nasofaring. Karena kan kalau udah yang namanya swab COVID kan ya suka sampai masuk Iya, tuh ya. Sampai ke belakang banget. Sampai ke kan. belakang yang pokoknya nggak nyaman itu. Tapi memang adanya di belakang ya dok ya. iya. Oke, atau mungkin Dokter Lydia ada yang pengen ditampilkan dok? Oh mungkin? iya ada. Silakan dok. Silakan dok, silakan. Ya. Langsung di swab aja. Nah, oke. Langsung di swab. Di swab. Swipe, ya. Di swab pakai ini, Sekarang kan? kalau ngomong swab, kita Iya. bayangannya pasti langsung gitu ya swab dok. PCR ya, dicolok PCR. hidungnya. Ya ini tentang batuk pilek ya. Batuk pilek itu sebenarnya adalah gejala, jadi bukan
penyakit. Bukan penyakit. Gitu. Tapi memang masyarakat kebanyakan bilangnya flu itu ya udah batuk pilek, padahal belum tentu seperti itu. Baik. Jadi batuk pilek itu adalah gejala. Batuk adalah gejala dari reaksi radang. Jadi ada peradangan yang terjadi di saluran nafas. Saluran nafas itu dari mana? Dari mulai hidung sampai ke paru-paru. Gitu. Batuk ini sebenarnya adalah mekanisme pertahanan tubuh yang di saluran nafas. Gitu. Jadi itu reaksi untuk mengeluarkan apakah itu benda asing, apakah itu lendir, apakah itu partikel, atau ada pembengkakan di situ, itu pasti akan menimbulkan yang namanya refleks batuk, karena di saluran nafas, terutama yang terbanyak ada di saluran nafas atas itu ada reseptor-reseptor batuk yang kalau di daerah situ ada mediator peradangan, misalnya ada lendir, ada produk, ada material, termasuk iritasi dari asam lambung, itu pasti akan memunculkan refleks batuk. Tujuannya untuk mengeluarkan dan melindungi supaya tidak masuk ke dalam ke paru-paru. Berarti si batuk ini bagus dong, Dok? Bagus, itu iya. mekanisme tubuh untuk Iya, mempertahankan jadi tubuh kita. itu pertahanan tubuh. Jadi sebaiknya ya tidak ditekan ya, gitu, Kan suka untuk ada yang bilang, refleks Dok, gimana dong, batuknya. Dok, ilangin dong nih supaya anak saya bisa tidur enak atau bisa tidur malam tuh nyenyak gitu. Iya. Ternyata sebenarnya si batuk ini penting buat kita. Penting karena untuk melindungi adanya infeksi atau material yang bisa masuk lebih dalam lagi dan menyebabkan kerusakan yang lebih buruk. Lebih buruk Ya, ya, makanya baik-baik. kenapa kalau kita lagi di udara yang kotor, kan sering tuh ya kalau ya, misalnya contoh di dekat rumah lagi ada yang ngebangun tuh, Ya, langsung, lagi ngebangun rumah, iya, banyak betul. asap gitu kan, banyak debu. Itu batuk karena pengen ngeluarin itu ya. Iya, betul. Pantesan kadang suka keluar triplek gitu. Yeay, nggak mungkin sampai segitunya sih, banget. bener. Jadi pemirsa bagus si batuk itu supaya kemudian si bakteri apapun juga lah ceritanya jangan sampai masuk ke dalam paru Paru-paru. kita. Iya, betul Oke, sekali. Dok. Terus gimana, Kemudian pilek ya. Pilek ini kan kayak jadi satu kesatuan ya, batuk pilek gitu. Berteman lah, Dok, dia. Berteman lah gitu, Paket selalu paket jadi ya. pasangan. Iya, iya. Kalau pilek itu lendir yang diproduksi di hidung ya, terutama di mukosa hidung. Kenapa bisa ada lendir? Karena memang mukosa hidung kita itu ada kelenjar-kelenjar. Oke. Nah, itu memang juga mekanisme pertahanan tubuh yang di hidung. Itu pertahanan barrier ya, atau kayak batasan gitu supaya tidak terinfeksi lebih dalam lagi dan Pokoknya ini menyebabkan adalah cara kerusakan. tubuh kita deh pokoknya Betul. ya, Dok, yang Jaga bisa ya. menyelamatkan hidup kita Iya. gitu sebetulnya. Bisa Terus dibilang dia bagaimana, Dok? polisinya lah ini begitu ya. Betul. Nah, ini yang tadi saya sebutkan saluran nafas itu terbagi dua ya, ada saluran nafas yang atas, ada yang bawah, batasi ini pita suara atau laring ya. Iya. Nah, jadi hidung sampai ini tenggorok yang tadi saya sebutkan, tenggorok kan ada yang di belakang hidung ini namanya nasofaring, yang di belakang rongga mulut itu orofaring ya, dan di bawahnya lagi. Nah, ini ada muara yang ke depan itu ke saluran nafas, yang ke belakang ini ke saluran pencernaan. Baik. Nah, batuk pilek itu secara medis kita simpulkan atau berdasarkan gejala-gejalanya itu adalah common cold. Jadi bukan flu. Karena common cold itu peradangan yang terjadi mulai dari hidung ke faring atau tenggorok atau kedua-duanya. Gitu. Kalau flu itu penyebabnya virusnya virus influenza. Nah, kalau yang common cold ini kebanyakan disebabkan oleh rhinovirus, adenovirus, baik. atau virus-virus juga yang lain. Nah, prinsipnya adalah memang terjadi peradangan akan menyebabkan batuk dan pilek. Nah, peradangan ini penyebabnya Bisa bermacam-macam, banyak, tidak iya. selalu itu adalah sebuah infeksi. Oke. Infeksi jika memang peradangannya disebabkan oleh virus, bakteri, jamur. Tapi bisa juga peradangan yang disebabkan oleh alergi. Oke. Alergi itu ada pencetusnya. Pencetusnya bisa dari hirupan, apa yang kita hirup, Tadi tuh yang ngebangun tuh Iya, debu ngebangun dan gitu lain-lain kan, iya. ya. atau dari makanan. Nah, kayak coklat, permen gitu Coklat, gimana, Dok? kacang, permen. Kalau dia memang ada alergi dengan zat makanan tersebut, itu bisa memicu batuk dan pilek. Oh, tapi kalau nggak alergi nggak Kalau enggak masalah. ada, tidak Oke. tidak menyebabkan batuk pilek yang sampai seperti infeksi. Iya, iya, iya. Gitu. Nanti kita bahas lebih jauh nih pemirsa soal makanan ya sama Dokter Pai nanti ya. Sekalian, bener banget. Kemudian peradangan bisa juga disebabkan oleh iritasi kronik seperti asap rokok, polutan, udara yang terlalu dingin, atau debu-debu tadi. Itu namanya iritan atau polutan. Kalau alergen itu ada zat proteinnya. Itu bedanya. Iya, iya. Alergen dengan polutan. Oke. Kemudian bisa juga disebabkan oleh benda asing. Benda asing itu bisa di hidung ataupun di tenggorok. Kalau di hidung dia akan menimbulkan reaksi pilek Ya. gitu.
Kalau di lebih ke bawah lagi ke tenggorok dia akan dikeluarkan dengan cara batuk. Iya. Ini cerita benda asing ini jadi panjang ya pemirsa. Nanti juga ada episode sendiri. Nanti kita akan ngundang juga. Boleh duduk dok, silakan. Oh, iya. Dok, ya. Duduk lagi. Iya. Karena memang kalau misalnya anak kecil sering banget tuh masukin segala macam ke dalam hidung. Masukin baterai gitu kan? Iya pernah, yang gede sih memang. Tapi yang kemudian itu yang kecil-kecil lah biasanya. Iya, Tapi iya, anaknya jadi batuk terus. Nah, mesti dipikirkan lebih jauh. Jadi batuk itu bukan cuma gitu ya, yang namanya common cold, yang batuk pilek, tapi bisa kemana-mana. Betul banget. Nanti kita bahas lebih jauh. Jangan lupa ya. Masuk segmen 3, langsung boleh tanya pemirsa ya. 5743476 atau Yang di luar Jakarta bisa ke 021 574 3478 dan juga bisa pakai Instagram, Yes. diketik pertanyaannya ke @halodoktertvri. kita jeda sebentar, kita kembali sesaat lagi tetap di Halo Dokter. Karena saat itu Asik. Ternyata ya pemirsa ya, yang namanya batuk pilek tidak sesederhana yang kita bayangkan. Jadi di Halo Dokter kali ini nih, langsung aja deh kita telepon tanyain langsung ke Dokter Lydia. 5743476 02157434478 buat yang di luar Jakarta ya. Iya, atau juga bisa ke Instagram ya, Kak ya di @halodoktertvri. Oke, karena sehat itu Asik. Oke. Ini pertanyaan udah banyak banget, tapi sebelum kita pindah ke pertanyaan, ada satu pertanyaan penting barangkali ya. Dokter Lydia, ada nggak sih buat ngebedain, kan tadi kan banyak banget tuh penyebabnya yang namanya batuk pilek. Ada nggak sih kira-kira, oh ini ke arah apa gitu, misalnya yang satu ada demam, yang satu nggak ada demam misalkan, gimana tuh dok? Oh iya, ini saya jelaskan lagi. Boleh, Boleh, sedikit boleh. ya. Silakan, Dok. Oh, tapi kayaknya nggak usah dok, langsung, Oh, iya. langsung aja Oh dok. iya. Ya, jadi kalau batuk pilek yang disebabkan oleh infeksi atau untuk alergi membedakannya seperti ini. Kalau dia ada demam disertai ada nyeri, terus batuk ataupun pilek itu kan ada lendirnya ya. Ini jadi maksudnya nyari tenggorok ya dok? Nyari Ya, tenggorok ya. bisa, nyari otot-otot juga bisa. Oh, untuk sebadan gitu ya, infeksi, sakit-sakit badan atau lah gitu pegel ya. gitu ya. Tahu kayak malaise atau sakit-sakit badannya, lemes itu gitu, bisa ya. itu biasanya memang ada infeksi karena sudah ada Oh. demam. Dan kalau misalnya pilek atau batuk berlendir, itu lendirnya biasanya sampai berwarna, apakah berwarna kekuningan atau kehijauan. Nah, itu tandanya sudah terkontaminasi oleh bakteri. Kalau di awal mungkin bisa aja masih kemungkinan virus ya, atau viral. Jadi warnanya walaupun kental tapi warnanya belum sampai kuning Kuning atau kehijauan. hijau. Kalau sudah sampai kuning, kehijauan. Jadi salah satu pileknya. tandanya itu demam, kita harus lihat gitu Iya, ya. betul. Kalau alergi berarti nggak pakai demam ya Kalau dok? alergi tidak ada demam. Nah, alergi ataupun karena iritasi kronik ataupun karena asam lambung, Iya. nah itu batuknya biasanya batuk kering. Oh, batuknya berarti nggak ada dahaknya gitu ya? Nggak berdahak. Terus tapi dia merasa seperti ada sensasi yang di tenggoroknya tuh seperti ada Nah, ini nih lendir. kayaknya udah pertanyaan banyak tuh ke arah sana. Saya tuh seperti ada yang harus ditelan gitu loh, ada yang mesti Iya, gitu ya. selalu Tapi ingin mendehem gitu, pengen iya. seperti itu. Tapi dikeluarin nggak bisa, Nggak nggak ada ada. apa-apa. Dan itu ngerasain semua orang lihatnya, ih batuk ya langsung, COVID ya langsung Iya. gitu. Padahal kalau lagi pandemi gini. Pemirsa kita langsung tanyakan ya, ini kita langsung bacakan satu persatu. Banyak banget yang udah masuk lewat Instagram. Silakan Dika. Oke, coba kita lihat nih yang Instagramnya ya. apa aja ya pertanyaannya ya. Jadi salah satunya itu adalah tadi ya, sensasi ingin seperti menelan, seperti ada dahak tapi tidak ada dahak gitu ya, Iya, itu ke arah betul. asam lambung. Oke, Baik. ini dok ada yang udah nanya nih dari bar kabar R-nya 3 ya. Batuk pilek bisa dibilang terpapar COVID, kalau seperti apa mungkin maksudnya begitu dok? Monggo dok dijawab dulu aja dok. Iya, batuk pilek dibilang terpapar COVID ya kalau ada tanda-tanda misalnya demam, terus disertai badannya sakit-sakit, itu tidak enak atau nyeri kepala. Nah, itu bisa, atau ada tanda-tanda khas lainnya. Tapi memang saat ini gejala-gejala klasik COVID itu kadang tidak muncul, tapi ya kita harus waspada ya. Iya, itu. Jadi tetap Apalagi akan di dilakukan awal-awal gitu ya, pemeriksaan. pokoknya sekarang kalau udah demam, batuk pilek, sakit-sakit badan, ya periksa dulu aja Iya, begitu untuk ya. Dok? screening Oke. di Untuk awal. screening. Ya nggak pasti COVID ya, Belum bar tentu kabar nggak COVID. belum tentu loh gitu Tapi ya. mungkin biar pasti kali ya kak ya, biar pasti di swipe lagi jadi Ah, terbalik salah tuh, di swipe swipe aja. Ada lagi nih dok dari Eka Putri G. Dok, saat saya nangis, waduh kenapa nih Mbak Eka nih habis nangis nih, hidung jadi mampet dan nggak bisa menghirup apapun. Nah ini menghirup jadi nggak bisa menciumnya gara-gara nangis, gara-gara COVID atau apa nih dok? Mungkin kenapa tuh dok Tapi kira-kira? memang sering ya dok, tiap nangis kan semua langsung jadi mampet. Mampet. Kenapa sih, apa yang kejadian sebetulnya dok? Iya, jadi saat kita mengeluarkan air mata itu kan memang ada saluran air mata
Yang nyambung ke muaranya itu ada di dalam hidung. Oh, baik. Itu di namanya konka ya. Jadi konka yang bagian bawah atau kita sebut kerang. Bentuknya karena seperti kerang di dalam rongga hidung kita. Nah, itu kan kalau nangisnya berlebihan sampai sesenggukan gitu ya. Itu kan keluar lendirnya jadi lewat hidung. Akhirnya pertahanan di hidung jadi terjadilah proses radang juga. Oh, itu radang Kalau juga proses berarti ya? radang terjadi, ya pasti ada pembengkakan di situ mukosanya. Oh, jadi si konkanya jadi membesar Jadi nih. membesar, jadinya hidungnya jadi Oh. mampet. Dan karena konkanya yang membesar itu, udara yang masuk ke dalam hidung kan jadi lebih sedikit. Bahkan mungkin kita jadi nggak bisa mencium bau-bauan, itu bisa juga karena terhalang oleh pembengkakan itu. Nah, si pembengkakan itu kalau misalkan kan katanya disuruh menghirup yang kayak minyak angin, minyak segala macam itu ya. Atau misalkan yang udara yang agak-agak panas, maksudnya uap panas, itu bisa mengurangi nggak, Dok? Kalau untuk uap panas itu bisa untuk mengurangi karena dia bisa yang tadinya membengkak gitu ya, jadi karena berkurang. jadi menyempit gitu, jadi agak mengecil itu bisa dan bisa menimbulkan sensasi lebih nyaman ya, seperti itu karena hawanya, karena temperaturnya. Baik. Gitu. Tapi Mbak Eka lebih enak sih nggak usah nangis-nangis terus kali ya. Repot juga kalau nangis. Cowok ya lain nggak sih? banyak, Mbak Eka. Waduh, kok Ih, soto belum ya, ada urusan agak sama so itu tahu. kali, Iya. ya nggak Oh ya sih? Dok, saya juga penasaran Dok, soal cuci hidung. Tadi kan ngomongin soal hidung bengkak. Iya, ini segala tiba-tiba macam. cuci hidung lagi tren Lagi banget in ya. banget gitu. Iya, Apa bisa membantu untuk seperti ini? Iya, cuci hidung banyak ya manfaatnya. Jadi dia untuk memperbaiki pertahanan mukosa yang ada di hidung, jadi mukosanya jadi lebih sehat karena di mukosa hidung itu kan ada kelenjar-kelenjar dan ada yang namanya rambut-rambut halus atau silia. yang Nanti tidak kita teruskan ya terlihat. Dok ya cuci hidungnya ya Dok ya. Kita terima telepon dulu ya Oke, Dok. boleh. Halo, selamat pagi. Halo dokter, dengan siapa di mana? Ya, putus ya. Halo. Halo dokter. Ah, sayang Tokennya kayaknya putus habis sih. kayaknya. Ya jangan. Bukan telepon Dok, umum ya. Dulu ya Dok ya, kalau ngomong cuci hidung itu ya Dok ya, orang cuci pakai sabun di muka supaya komodonya tuh nggak banyak banget. Komedo kan, Iya, komedo. komedonya nggak banyak ya Dok ya. Tapi kalau sekarang kan cuci hidung dari dalam sampai keluar lagi begitu kan. Tapi memang yang sebetulnya cuci hidung yang benar kan yang tadi ya Dok ya, keluar tadi kan Dok. Betul, yang mengalir, prinsipnya harus mengalir. Gitu. Dan Jadi ini dari tiap- hidung kanan keluar melalui hidung kiri dan dari mulut juga bisa. Oh, dari mulut juga bisa? Iya, karena kan kita posisinya harus agak menunduk, mulutnya harus terbuka. Oke. Gitu. Kalau nggak terbuka malah tertelan ya Malah Dok ya. tertelan. Iya. Tiba-tiba kok kembung gitu. Oh, kenyang jadi Iya, ya. jadi kenyang. Dok, tapi kalau misalkan cerita berapa sering itu ada nggak sih hitungannya Dok? Untuk cuci hidung, Iya. Iya. untuk cuci hidung tidak ada batasannya. Ya. Oh, baik. Berdasarkan penelitian karena itu aman dan sampai saat ini belum ada yang menyatakan terjadi efek samping dengan pemakaian Baik. jangka panjang. Oke, Baik. baik. Coba kita Nah ini sebetulnya gimana sih bunyinya? Ini pasti nih Boyen sama coba Bruno kita nih. tes dulu deh. Oh, nggak jadi lagi ya? Oh, Oke, ya tokennya habis lagi aja sekarang lagi Nah, langka token telepon dicoba umum. lagi ya. Jadi Iya. pada dasarnya kalau yang nanya mengenai cuci hidung itu nggak ada batasannya, nggak ada yang namanya berlebihan, nggak ada. Jadi Iya. silakan saja. Barangkali kalau tiap hari ketemu orang banyak itu barangkali pengen cuci hidung terus boleh aja silahkan gitu ya Dan Dok mungkin ya. airnya pakai apa sih Dok yang paling benar? Apakah boleh pakai air biasa atau harus air infus? Kan ada yang juga bilang pakai air infus tuh yang NaCl itu. Atau Yang harus gimana yang baik? Oke, saya sih tidak menyarankan untuk menggunakan air biasa ya, walaupun memang ada caranya. Tapi prinsipnya cairannya itu isotonis atau Nah, yang sesuai Dok, kita dengan ambil dulu ya Dok ya, takut keburu mati lagi Dok. Iya. Halo. Halo, Halo selamat dokter, pagi. Halo pagi. dokter. Dengan siapa di mana? Halo, selamat pagi. Ya, baik. Nggak, Halo. lagi Dok ada permasalahan kayaknya nih Dok ya. Iya. Kayaknya kabelnya digigit tikus kali Jangan-jangan ya. klinik, jangan-jangan klinik yang belum bayar. Oh iya, Ya nggak sih? jangan-jangan belum bayar jangan. telepon. Iya, Dok, iya, iya. Jadi ya, tadi kembali lagi ya Dok ya. Jadi pada dasarnya kan ada sekarang nih Dok ya yang dijual kayak di saset gitu ya Dok ya, kayak ada obatnya gitu. Jadi air matang gitu dikasih itu terus katanya boleh. Itu bisa airnya tapi harus dipanaskan dulu ya, Iya, jadi iya, sampai iya. mendidih gitu untuk supaya airnya steril. iya. Gitu kuman-kumannya mati dan boleh dan itu ada komposisinya. Baik, Tapi baik. kalau mau yang praktis, apalagi untuk pasien-pasien yang memiliki alergi itu disarankan itu setiap hari itu wajib untuk cuci hidung. Jadi Oh, yang supaya alergi. tidak bergejala berat atau mengganggu aktivitas itu Di udah tengah-tengah cukup. kita pilek itu boleh juga Dok? Boleh. Jadi untuk pencegahan dan untuk pengobatan juga bisa. Nah, Untuk cuci Kan hidung. gini Dok kejadiannya seorang ini teman udah ngintip ya Dok ya. Kan kalau dalam keadaan tadi tuh mampet ya, kan cuci hidungnya Dok ya. Airnya keluar lagi Dok, nggak bisa lewat. Iya betul. Kadang-kadang memang kalau
mampet hanya sebelah gitu ya, Iya. sesisi. Nah, kita kan cuci hidung kedua lubang hidung, jadi Iya. kita alirkan di sebelah yang tidak mampet. Iya. Yang mampet tetap kita cuci juga karena itu fungsinya untuk melembabkan, terus untuk Oh. memperbaiki mukosa yang sudah sempat rusak karena adanya peradangan. Jadi Oh, dia nanti akan baik. memperbaiki. Jadi malah membantu juga untuk menyelesaikan si peradangannya tadi. Iya, nanti Oh, yang baik. mampet-mampet justru malah bisa jadi lebih Lebih terbuka. lancar gitu ya. Karena kadang-kadang penyebab mampet bukan hanya dari konkanya, tapi mungkin banyak lendir. Jadi Oh, mampet. baik. Nggak Nah, kalau keluar lendirnya tapi bisa ya. dikeluarkan, rasa mampetnya kan jadi hilang. Oke, Dok. Banyak juga orang tua yang nanya nih, kalau untuk anak kecil itu umur berapa sih boleh mulai dicuci hidung, Dok? Iya. Tidak ada batasan dari bayi sampai dewasa itu bisa. Tapi kan kita harus pilih-pilih. Kalau pada bayi apakah dia Mengerti gitu ngerti ya nggak? caranya. bisa, Iya. nanti takutnya aspirasi atau kena ke saluran nafasnya gitu. Nah, itu dia. Kalau untuk anak dan bayi itu kita pilih alatnya atau device-nya itu memang yang khusus untuk anak-anak. Oke. Tapi sebenarnya selama anaknya itu kooperatif, kita orang tua bisa melakukan dan Iya. berani dan tega gitu ya, ya nggak apa-apa, nggak ada masalah, tidak Oh, membahayakan. baik. Iya. Asal caranya benar gitu ya. Asal Dok, caranya ya. sesuai. Jangan kayak kemarin tuh Mas Bruno itu pakai steam motor masa bersihin hidung. Iya, Nggak bisa si Bruno dong. mah aneh-aneh aja memang ya. Kita masih terima telepon ya pemirsa ya, Ya. 5743476 021 574 Dok, supaya kita nggak gampang nih Dok ya, batuk pilek gitu ya, kita harus gimana sih Dok? Ya. Prinsipnya supaya tidak terjadi penyakit ya, kan kita harus ada keseimbangan antara penyebab sakitnya, kemudian lingkungannya harus sehat dan kitanya juga harus sehat juga. Iya. Jadi kita harus meningkatkan daya tahan tubuh kita. Karena kebanyakan penyakit-penyakit itu kan juga harus kita lawan. Kalau kita imunitas kita rendah, pasti kita akan lebih mudah sakit. Nah, Dok, kalau yang namanya ini Dok, vaksinasi flu, kan itu udah ada vaksinasi COVID Nah, nih Dok iya. ya. Kan banyak yang tanya tuh, karena sebelum COVID tuh mereka vaksinasi flu tiap tahun. Iya. Nah, kita masih butuh nggak sih vaksinasi flu sebetulnya? Untuk saat ini vaksinasi flu itu masih bagus, masih dibutuhkan, tapi memang kan ada prioritas ya. Saat ini mungkin kita lebih mendahulukan vaksin yang Untuk COVID ini. booster, Oh, yang booster, ya, gitu. baik. Tapi vaksinasi flu itu masih Jadi tidak kalau masalah memang untuk dilakukan. kalau mau vaksinasi flu ya boleh aja Boleh gitu aja. ya, nggak masalah ya Nggak Dok ya. masalah. Ya, memang masih banyak nih Dok pertanyaan yang berhubungan sama alergi. Yang pagi-pagi tuh baru mau pilek nanya. terus. Telepon dulu ya. Telepon dulu deh. Halo dokter, selamat pagi, dengan siapa di mana? Halo, selamat pagi. Halo dokter, dengan siapa di mana? Halo, Halo. ini kayaknya kedengeran. Halo. Nah, Akhirnya. dengan siapa di mana Aldi Pak? Medan. Iya, oh baik Pak, silakan Silakan pertanyaannya Pak. Pak. Halo, Iya Pak. Ya silakan Pak, pertanyaannya Pak, langsung Pak. Ali di Medan. Iya Iya, Pak, Pak Ali di Medan, silakan, pertanyaannya. Mau tanya dokter, Iya. hidung saya sering meler kalau di daerah dingin. Kenapa ya dokter? Oke, baik. Pertanyaannya bagus banget, Pak. Kita simpan dulu ya, Pak ya. Nantikan jawabannya setelah kita break. Tapi ini pertanyaannya Bapak saya tambahkan. Satu yang suka di daerah dingin meler, satu lagi yang tiap pagi malah meler. bangun tidur ya. Siangan dikit langsung hilang lagi. Kenapa tuh Dok ceritanya ya? Nanti tunggukan jawabannya ya. Jangan kemana-mana pemirsa, tetap di Halo Dokter. Karena sehat itu Asik. Pak, nama saya Boyen, Pak. Boyen, Iya, kayak dia- kucing ya? Bukan dong. Mentang-mentang saya kucing kayak kucing Persia mukanya. Tapi ini kuning, bukan boyen. Ya, Pak. Nah, Masa bopak, Pak? Boyen ya, Pak ya? Silakan, Pak. iya oke. Pak, sekali lagi saya ingat nama saya siapa, Pak? Boyen, Nah, cakep. kayak kucing ya? Iya, silakan deh, Pak. Pak, sekali lagi nih, Pak, biar Bapak terngiang-ngiang nih, Pak. Iya. Nama saya siapa, Pak? Boyen. Nah, cakep, Pak. Kayak Tapi jangan kucing ya? diputus, Pak. Boyen ini Boyen, Pak. kenapa sih kok pengen dikenang maksudnya apa bagaimana? Iya, jadi kalau saya mau konsultasi, Bapak selalu ingat saya nanti. Oh alah, bisa Nah, kan. aja. Silakan duduk ya, Pak ya. Ya, Nama saya siapa, Pak?
Iya, Udah, durasi. Nih ya udah dibilangin, salah banget nih. Cari resepsionis jomblo, Iya. OB jomblo. Udah Iya. tambah pusingan kepala kita semua ya. Iya, duit mulu tuh kayak The Virgin. Untungnya sih dia dua-duanya nggak ada yang batuk pilek. Ya pemirsa, kita masih membahas mengenai batuk pilek di acara Halo Dokter ya. Karena sehat itu Asik. Tadi kepotong nih pemirsa waktu kita mau menjawab pertanyaannya Pali. Dokter Pai, ya. Dokter Pai dikenalin dulu dong kenapa Oh ini gara-gara si iya. Boyin nih sampai kita Gara-gara lupa. Boyin sampai kita salfok ya, salah Iya. fokus. Iya. Halo Dokter Pai, apa kabar? Halo. Sehat, Dok? Praktisi gizi. Nah, jadi nanti nih pertanyaan semua yang berhubungan sama makanan dan batuk pilek nanti dijawab sama Dokter Pai. Tapi Yes. tadi nih pertanyaan yang tadi mesti dijawab dulu sama Dokter Lydia. Dokter Lydia. Iya, tadi ditanyakan Dok soal batuk karena kalau pagi-pagi atau karena lagi tempat dingin begitu Oh, dia ya. aku meler katanya. Suka meler-meler gitu kalau dingin gitu, apa penyebabnya sebenarnya Dok? Iya, itu sebenarnya juga reaksi dari mukosa hidung ya. Kalau misalnya udara terlalu dingin, kan hidung itu punya fungsi sebagai air conditioning. Jadi untuk mempersiapkan udara yang masuk ke dalam paru-paru agar hangat. Oke. Nah, bagaimana caranya? Jadi kalau ada udara yang dingin, supaya menghangatkan dulu nih di hidung, mukosanya akan meluaskan luas permukaannya dengan cara bengkak tadi. Jadi bengkak dulu nih konkanya. Reaksi itu berarti ya? Jadi bentuk reaksinya reaksi kalau ya? dia mampet, dia meler, itu tuh memang reaksi tubuh Memang reaksi gitu. tubuh. Oh. Kalau penyebabnya adalah karena udara dingin. Iya. Nah, itu memang reaksi tubuh. Hampir mirip seperti reaksi peradangan. Nah, seperti itu juga. Nah, karena sudah membesar atau membengkak, ya dia Iya. juga akan memproduksi lendir juga. Karena memang lendir itu kan selalu ada sebenarnya di dalam hidung Iya. kita. Baik. Tapi jika tidak berlebihan, kita nyaman-nyaman aja, tidak terasa. Dok, kalau yang tadi yang kayak pagi Kayak meler, pagi, tapi ya. ntar kalau siangan dikit udah nggak apa-apa katanya. Nah, kebanyakan kalau yang tiap pagi meler, bersin, hidung gatal, nah ini dia kemungkinan ada alergi. Penyebabnya apa? Ya ada alergen yang nempel di dalam mukosa hidungnya. Nah biasanya itu kan kita bangun pagi nih, yang alergennya itu tuh kebanyakan karena ada di debu rumah atau namanya house dust mite gitu ya. Tungau itu bukan? Tungau Dok? atau debu rumah. Jadi produk dari tungaunya. Jadi bukan karena tungaunya tapi kotoran tungaunya itu bisa yang dari terhirup. sana, bisa juga karena dingin gitu ya. Jadi Betul, banyak nih berhubungan sama karena alergi. alergen. Oh, baik. Tapi baik. juga banyak Dok yang bertanya gitu, kalau misalnya karena alergi bisa sembuh nggak sih Dok? Nah, Alerginya? kalau penyebabnya karena alergi, kalau dikatakan sembuh itu tidak bisa sembuh, tapi bisa dikontrol atau dikendalikan. Karena Baik. prinsipnya alergi itu adalah reaksi yang berlebihan dari tubuh kita. Memang tubuhnya orang ini akan memberikan reaksi terhadap zat tersebut, Iya. zat alergen Jadi kalau nggak itu. ketemu musuhnya ya nggak kenapa-napa. Iya, kalau kita bisa gitu. menghindari penyebabnya, ya Iya. tidak akan muncul. Nah, berarti alerginya bisa disembuhkan. Ya, bisa juga dia nggak akan keluar lagi kalau nggak Iya. ketemu juga nih sebetulnya. Musuhnya itu ya, berarti Musuhnya terkendali tadi. lah lebih tepatnya Dok Terkendali. ya. Oh, iya. Oke, Dokter Pai, udah Siap. siap Dokter Pai. Dokter Pai, ini ngomong batuk pilek tuh banyak banget pertanyaan yang gini. Ya. Betul ya, kalau kenapa ya katanya di luar negeri tuh orang-orang lagi batuk pilek aja dikasih es krim loh katanya gitu. Kok di kita nggak boleh sih katanya gitu ya. Maksudnya sebetulnya ada nggak sih makanan-makanan yang memang menyebabkan batuk pilek gitu? Baik, jadi sebetulnya makanan-makanan yang menyebabkan batuk pilek sih nggak ada menurut saya. Tidak Tapi yang ada. menyebabkan kekebalan tubuh kita turun atau menjadi hipersensitif karena benda asing itu lain ya. Jadi kalau makan itu menyebabkan kekebalan kita turun. Nah misalnya apa? Gula pada es krim atau susu kental manis pada es campur. Oke. Ya kan? Coklat di dalam gula. Gula itu menyebabkan terjadinya pengentalan darah. Gula itu menyebabkan terjadinya sel-sel darah itu menggumpal sehingga si leukositnya itu terikat jadi kayak pacar Cina gitu ya. Terikat sehingga ketika ada infeksi masuk dia nggak bisa ngelawan tuh. Seolah-olah si sel darah putihnya kayak dipegang gini. Ayo. Tapi kan nggak sekali makan langsung begitu Nggak bisa, kan Dokter nggak. Pai? Dan itu satu proses yang panjang. Iya. Ya, dan Jadi satu kalau kita proses yang terus panjang. menerus nih mesra dengan gula ya salah satunya daya tahan tubuh kita bisa turun nih gitu ya. Ya, dan kemudian juga mungkin pada orang-orang tertentu kekebalan kita turun karena memang tadi makanan. Kedua, mungkin ada yang kita nggak tahu kita sedang mengkonsumsi obat-obatan yang menurunkan kekebalan. Salah satu yang paling sering itu kan obat pereda nyeri. Baik yang kortikosteroid atau non kortikosteroid. Biasanya orang yang sakit sendi ya, sakit sendi. Kalau sakit hati sih nggak tahu saya. Itu waktu yang menyembuhkan. Oh, itu waktu menyembuhkan ya. ngeri. Kenapa jadi dalam gini ya Nyamber, omongannya ya? dia bisa aja nyamber ya gitu ya. Nah, itu obat-obat ini menurunkan kekebalan. Masih ada sih obat lain yang tidak terlalu populer, misalnya obat pada kanker dan sebagainya. Tapi kalau obat
pereda sendi baik yang kortikosteroid atau non kortikosteroid itu menurunkan kekebalan. Yang obat warung gitu maksudnya kalau sakit kepala dikit ya minum obat aja supaya nggak sakit gitu. Betul. Jangan, jadi hati-hati. Betul, hati-hati. Kemudian juga yang sudah punya faktor penyerta yang ada diabetes dan hipertensi. Dan kita harus tahu di Indonesia itu 1 dari 3 orang itu memang menderita hipertensi loh. Iya. Dan kemarin waktu kita periksa waktu kita mau vaksin kan kita Baru diperiksa tuh. kelihatan ya. Baru Nah, ketahuan. itu banyak yang kaget tuh, tensinya tinggi semua Iya. gitu. Tapi jadi berguna loh vaksinasi. Nah itu ya jadinya kan semua Sekalian kan screening juga ya berarti ya. Betul. itu berkah yang tersembunyi. Maka kalau misalnya kita udah ada batuk pilek ya, memang harus memperhatikan makanan. Sebetulnya nggak batuk pilek juga harus perhatikan makanan. Iya, Tapi ketika udah mengalami batuk pilek, apalagi ini lagi musimnya COVID nih, don't play. Duh, jangan main-main. Ya, Jadi jangan gini, main. kalau misalnya ini anak kita lagi batuk pilek, terus pengen yang snack-snack ringan itu tuh, jangan boleh deh asal makan lah gitu. Sebetulnya gini, kita bisa memilih enak sehat. Mindset kita harus dirubah. Aduh, susah Jadi, tuh kayaknya. Misalnya gini, kalau misalnya mau snack ya, ini snake. Itu snack ular. Iya, iya. Jadi snack itu kan banyak yang sehat, cuman kita nggak membiasakan diri untuk Tapi konsumsi jangan snack bilang yang sehat. wortel ya, wortel digigitin tapi mentah gitu jangan ya. Tuh, enggak lah, Jangan bubur kacang green, bubur kacang hijau, Itu aja, oh boleh. ketan hitam. Kalau mau olahan tepung misalnya timus, tahu timus ya? Tahu, enak kan timus Terus ya. kemudian ketan hitam pakai kelapa. Nah ini semua nggak digoreng ya semuanya ya. Nggak digoreng kok, sehat gitu. Terus kemudian kalau mau roti gandum pakai selainya, misalnya selai almond, selai mete, karena kita nggak biasa, kita nggak tahu. Oh, baik, Dan baik. itu enak bener gitu. Oke, Oke, tapi oke, dok oke, oke. mungkin tadi kita tertarik nih sama tadi statement dokter soal kalau makan es krim gitu kan karena gulanya. Iya. Berarti sebenarnya esnya sendiri Boleh nggak? bikin batuk Kalau kita misalnya blender ya, bukan juicer, ngeblender semangka, kita kasih lemon tuh kaya akan vitamin C, ya. Kemudian kita bikin kayak es, kita bekuin jadi bentuknya es. Jadi kan seolah-olah minum es, Iya, iya, padahal iya. itu semangka dingin. Iya. Masa ya bikin sakit itu? Itu malah menambah kekebalan kita. Oh, berarti nggak apa-apa dong ya? Nggak apa-apa. Nah, tapi nanti dulu. Kita tanya yang punya tenggorokan. Oh, Punya iya, punya tenggorokan. Dok, tapi kalau yang dingin-dingin mengiritasi nggak kan jadi kadang-kadang, udah pokoknya kalau batuk nggak boleh makan yang dingin, makan yang anget-anget aja. Nah, sering Sebetulnya gitu. yang anget-anget kalau pakai cabai kan juga gimana tuh dok? Sebetulnya. Iya, prinsipnya memang kalau yang mengiritasi es itu tidak mengiritasi. Kalau Tapi- mengiritasi. Tidak. Tapi kandungan di esnya itu yang mungkin bisa mengiritasi, misalnya ada kayak permen atau ada gulanya, es krim ada gulanya, atau memang kayak karamel gitu kan itu lengket ya. Jadi ya bisa sifatnya sih lebih ke iritasi aja. Oke. Tapi Tapi kalau untuk kita nggak esnya- kenapa-napa boleh ya dok ya, kita makan itu loh semangka sama lemon. Itu kayak seru, tadi enak tuh kayaknya tuh, Kak. Kayaknya ngebayang langsung Iya. nafsu ya pagi-pagi. Pagi-pagi, coba ya. Kak. Oke. Tapi Kita ada lagi tanya udah nih. pertanyaan IG nih udah Itu banyak. dia, bener banget. Coba kita lihat ya. Nah ini dia. Dari @Aryo Ramdhani menanyakan keluhan bapil yang gimana sih yang harus kita curigai ke arah infeksi Om Imron. Ini Ini si Omikron Om maksudnya Imronnya. ya. Oke. Jadi gimana tuh? Mungkin dokter Lydia ya bisa menjawab Ini ya. sebenarnya sudah berkali-kali Iya kita sih. sebutkan nggak apa-apa Kita deh. tekankan Nah, lagi biar silakan. makin nempel. Iya, untuk batuk pileknya itu kan sama ya sebenarnya terjadi batuk, terus pilek, ada yang berdahak, pileknya juga berlendir. Tapi kalau yang penyebabnya ini Omikron itu gejala yang selama ini terdeteksi yaitu ada nyeri atau gatal, rasa gatal di tenggorok atau rasa tidak nyaman dan lebih ke badannya sakit-sakit, nyeri di badan ya seperti itu. Tapi tetap untuk memastikan itu kita nggak bisa hanya dengan Iya. melihat dari Jadi gejalanya saja, jangan sampai nggak gini bisa loh, disimpulkan. Om Imron, bukan Om Imron, Om Bukan. Aryo ya. Om Namanya Aryo Aryo, gini loh, iya. maksudnya gini, jangan sampai, oh saya nih cuma batuk pilek doang, nggak ada demamnya nih ya gitu ya. Terus nggak ada sakit badan, berarti saya bukannya si Om Iya. Imron, nggak bisa begitu. Tetap aja, kalau udah sekitar kita semuanya positif, ya udahlah periksa aja yuk gitu. Wah, pas banget nih. Telepon Kita lagi angkat ya. telepon dulu kali ya, Yo, Kak ya. boleh. Halo dokter, selamat pagi, dengan siapa di mana? Halo, selamat pagi. Halo dokter. Dengan Pagi. siapa di mana? Selamat pagi, Pak. Iya. Saya Jumingon. Halo. Ya, silakan Pak. Halo. Iya Pak. Halo. Ya. Ya, Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Saya Warahmatullahi Jumingon di wabarakatuh. Tanjung Mulia, Cisaran, Bu. Oh baik, langsung Pak Silakan pertanyaannya. Pak pertanyaannya. Ya. Nah, pertanyaannya, saya kan merasakan suatu keanehan tentang tenggorokan. Iya, Oke. iya. Terus Pak? Apabila saya membutuhkan napas panjang, Iya. misalnya azan itu
selalu keluar dahak yang seperti dahak kental dia, Pak. Oke, baik. Oke. Tapi tarik nafasnya bisa, Ya, Pak? itu Narik nafas. kira-kira apa penyebabnya dan Baik. obatnya apa? Baik. Pak, tapi narik nafasnya bisa, Pak? Sampai narik nafas panjangnya. Terima kasih. Baik. Ya Iya. udah kalau gitu, Dok. Barangkali sudah kebayang ya, Dok ya. Karena nih Iya. biasanya kayak gini ada juga yang modelnya nggak sampai kalau narik nafas gitu ya, Dok. Silakan, Dok. Iya, dari Bapak yang tadi barusan bertanya ya, dia kan sepertinya muazin ya. Iya, seperti Jadi muazin, betul. biasa mengeluarkan suara yang keras seperti Iya, itu. iya. Jadi ada yang namanya vocal abuse ya. Jadi pemakaian suara yang tidak baik gitu. Biasanya pada penyanyi kan untuk mengeluarkan suara atau bernyanyi atau mungkin untuk azan itu kan sebenarnya ada tekniknya. Jadi kalau dipaksakan itu pita suaranya jadi bisa pertama mungkin iritasi, Oke. kemudian dia lelah, terjadi peradangan, lama-lama bisa terbentuk benjolan atau disebut nodul. Nah, itu biasanya memang mengeluarkan dahak gitu, Dok? Iya, karena kan sebagai reaksi radang pasti ada lendirnya dan seperti dahak gitu yang Oke. dirasakan. Jadi kita tahan dulu ya, Dok ya. Nanti kan ditanyakan gini, oke penyebabnya kita udah tahu nih, Pak. Nah, selanjutnya adalah harus diapakan, Iya, itu ya dia. kan? Ini buat semua nih, buat yang penyanyi, buat tadi Bapak muazin, Muazin. atau sebagai dokter spesialis kedokteran olahraga juga, karena teriak-teriak ya sama Iya, atletnya iya, kan iya. ya. Nanti semua kita jawab ya, jangan kemana-mana pemirsa. Ya tetap di Halo Dokter, karena sehat itu Asik. Pemirsa, kita masih membicarakan mengenai batuk pilek di Halo Dokter karena sehat itu asik. Asik. Tadi kita berhenti ya waktu kita bicara mengenai seorang muazin tadi yang bertanya. Ya. Sebenarnya bukan cuma muazin aja, semua orang yang menggunakan suara pita suara terus-menerus, dia bisa kemudian melakukan yang namanya vocal abuse Abuse. gitu ya. Bisa Benar. kejadian tuh pita suaranya ada benjolan dan kalau memang dipaksakan keluar deh dahaknya. Pertanyaannya ngobatinnya gimana gitu kan ya Pak? Ya gimana tuh, Dok? Iya, pertama harus dilakukan pemeriksaan dulu. Di Pemeriksaan. pita suaranya bisa saja mungkin belum terbentuk nodul, tapi baru peradangan. Kalau peradangan, yang pertama yang bisa Bapak lakukan, istirahat bicara. Jadi puasa Jadi bicara. berhenti dong, nggak jadi muazin dulu, nggak boleh dulu. Azan kan ada waktunya ya. Iya. Jadi, tapi kan biasanya setelah azan, ya kita kan Jadi kalau ngomong setelah itu azan sehari, diem gitu ya. sehari kan kita pasti berkomunikasi Iya, gitu, iya. menggunakan suara. Nah, harus ada waktu kita melakukan puasa bicara. Jadi Oh. benar-benar nggak ngomong, itu susah loh. bukan ngambek Seperti berarti itu. ya, lagi puasa bicara. Itu karena tujuannya apa? Untuk mengistirahatkan. Sebenarnya kalau sekarang pita agak suara lebih mudah kita. sih, Dok. Jadi pakai itu, Dok, pakai WA. Kalau iya, mau ngomong bisa. sama siapa, walaupun sebelahan gitu ya, Iya, supaya nggak ngomong. atau juga pas lagi azan volumenya gedein aja, jadi nggak perlu teriak-teriak kencang gitu Ya, kali betul. misalnya. Atau teknik untuk azannya diperbaiki. Tekniknya, iya betul. Diafragma. Udah kayak Dengan penyanyi nafas perut aja. ya. Nah, tadi masih ada satu pertanyaan dari IG, nih, IG, Dok, yang kita iya. harus bacakan nih. Nah, dari @op.sofiadin. Kalau cuci hidung, nah ini soal cuci hidung lagi, Dok. Dengan NaCl, apa bisa mengurangi pilek dan ini juga penting, efektif nggak untuk menangani atau mencegah COVID? Gitu. Iya, bagus sekali ya pertanyaannya. Ya, memang cuci hidung dengan NaCl itu memang sangat disarankan untuk keluhan pilek atau keluhan alergi di hidung. Cuci hidung itu memang sudah sebagai suatu protokol ya. Jadi Yeah. pasti harus dianjurkan, semua dokter THT akan menganjurkan untuk melakukan cuci hidung karena beberapa fungsinya tadi untuk Yes. menyehatkan mukosa hidung kita. Dan fungsinya di saat pandemi seperti ini, ada beberapa penelitian yang memang membuktikan dilakukannya cuci hidung di awal atau di onset awal saat kita begitu mengetahui itu memang memiliki efek proses penyembuhan yang lebih baik. Gitu. Tapi bukan sebagai satu-satunya pengobatan, tentu course. saja masih banyak pengobatan yang lain gitu. Jadi kita udah biasain kalau misalnya orang tanya, apa kabar hari ini? Udah cuci hidung hari ini? Nah, Ya, iya. gitu Jadi ya, kan selain ya? cuci tangan, jangan lupa cuci hidung. Oke, tambahin lagi Dokter harusnya Pai, Ya. Nah, supaya kita nggak gampang sakit, Dokter Pai. Ya, ini pemirsa mungkin udah sering ketemu sama saya ya, tapi yang belum say hello, hi. Gitu. Hidup sehat kan makan sehat, olahraga, istirahat cukup, pikiran sehat, dan aktivitas sehat. Sama hindari kebiasaan-kebiasaan yang menyebabkan khususnya pada saat ini nih kekebalan kita turun. Baik. Rokok, alkohol, narkoba nih apalagi nih. Iya. Ya, kemudian
yang agak sulit memang itu rokok tuh, Iya, benar banget. ya kan? Kok bener banget? Emang Nggak. ngerokok kah? Kan banyak orang ngerokok Oh, soalnya. baik. Iya, kita bisa lihat kan dari angka penjualan rokok kan memang naik terus kan. Iya. Nah, Kalau iya. stres malah ngerokok. Benar. Stres ngerokok. Nah, artinya ini yang sering, kemudian juga begadang. Begadang sih nggak apa-apa. Asal ada artinya. Asal ada artinya. Jadi pengen Oke. nyanyi dong Ah, Nika. jangan. Musik. Oh enggak sih. Jadi begadang nggak apa-apa gitu. Tapi untuk anak muda sekarang, saya mau ngasih ingat bahwa hati-hati dengan begadang. Sekarang tuh anak muda banyak begadang loh. Kenapa? Sekarang tuh kan lagi musimnya kripto kan. Iya. NFT. Yang jamnya nggak jelas jadinya. Malam kemudian ada yang trading malam-malam, Iya, ya kan, raffle. Iya. Tahu raffle nggak? Enggak. Pistol, raffle? Bukan. Revolver. Raffle tuh undian. Jadi suka keluarnya malam-malam jam 1, jam 2. Ada lagi Dok, mabar. Mabar. Main-main. Ah, itu. Jadi nggak Nah, selesai-selesai. ini kebiasaan memang kita harus mau nggak mau ya. Udah jelas pandemi, jangan nekat gitu. Oke. Nah, kemudian membiasakan pola hidup sehat. Saya mengingat sama Anda, kenapa? Dokter sendiri dengan pola hidup sehat seringkali nggak menjalankan. Nah, Ya, makan sehat apa khususnya untuk ketika bicara batuk pilek, apa-apa yang membantu meningkatkan kekebalan, makan buah itu udah wajib, jangan ditawar. Iya. Ya. Tapi ada juga buah-buahan yang memang agak lebih spesifik. Tadi udah dibahas ya, jeruk. Jeruk itu ketika kita rutin mengkonsumsi jeruk, khususnya lemon atau nipis dalam bentuk minuman, itu membantu seandainya ada infeksi virus, itu membuat virus itu tidak bisa bereplikasi, tidak bisa membelah. Dia kayak apa namanya? Mati Kayak gaya lah security gitu pokoknya ya. ya, nggak bisa Security. kemudian. Jangan nambah, nggak boleh gitu ya. Nah, nanti untuk membantu membunuh virusnya, mungkin kita bisa gunakan bantuan antivirus natural seperti virgin coconut oil atau minyak zaitun. Jadi Diminum itu berarti ya? diminum, bukan dimasak. Jadi kita bisa mengkonsumsi. Nah, 3 cara konsumsinya nih yang mungkin banyak yang belum biasa. Virgin coconut oil misalnya temannya enaknya nih pakai susu almond. Oh gitu, Atau dicampur gitu diminum? Iya, atau susu kelapa. Ya. Baik, Susu kelapa tau nggak? Susu kelapa santan? Santan. Iya, Gitu. iya. Itu juga punya kemampuan membunuh virus yang kuat. Ya. Oh, jadi santan itu sehat sebenarnya ya, Dok Tapi ya? jangan dipanaskan. Jangan panasin, santannya seger, harus sudah mandi. Iya, oke. Pakai sabun dong. Pakai sabun. Ya, jadi nih asik nih pemirsa nih kita dapat resep yang nggak susah-susah amat ya. Ya. Jeruk nipis, jeruk lemon nggak susah dong ya. nggak susah. Jadi kayak misalnya pagi-pagi Anda yang biasa minum teh pagi-pagi, biasakan teh itu dengan kasih jeruk nipis atau lemon, kasih madu, bukan pakai gula. Karena menarik nih, kalau Anda pakai gula pasir, kekebalan Anda akan turun. Kalau pakai madu? Kalau kekebalan Anda naik. Oke. Cuman gara-gara pilihan, itu berbeda bumi dan langit di badan kita. Padahal rasanya manis-manis Sama. juga. Manis-manis juga, enak juga kan gitu. Kedua, kalau misalnya Anda suka kopi, Anda pakai kopi tapi pakai tambahin VCO. Belum pernah kan kopi pakai VCO atau pakai dan pemanisnya pakai gula aren. Atau kopi pakai santan kelapa sedikit pakai, belum pernah kan? Itu Kalau enak. pakai susu almond aja nggak boleh? Boleh banget. Oh, Cuman boleh. kan kita tadi bicara barangkali ada yang di Kisaran, ada yang di Iya. Kalimantan, ada yang di Iya. Papua. Kalau santan kan ada semua dong. Nah, santan ada semua, di mana-mana ada. Baik. Bayangin kopi kasih santan segar, udah mandi tapi ya. Iya, udah mandi pakai sabun. Pakai ya. sabun. Kita kasih gula aren, itu stamina kita naik. Kopi juga membantu mengontrol gula darah loh. Oke. Jadi kita tahu bahwa penderita diabetes itu lebih rentan terhadap infeksi Infeksi. virus. Kebayang nggak kita pakai kopi, gula aren membantu kontrol gula darah sehingga badan kita lebih sehat. Nah, Tapi kemudian ingat pada ya saat pemirsa, kopinya tadi ya kopi yang dijelaskan sama Dokter Pai, bukan kopi kekinian yang Bukan isinya ada bobanya lagi ya kan? gula semua gitu ya. betul. Iya. Kemudian bagi yang suka sambal, coba Anda di daerah mana nih di Indonesia? Pasti daerah Anda punya sambal khusus. Coba Betul. ngomongin sambalnya apa sama saya. Ntar boleh dibagi-bagi ya di Instagram saya. Saya juga Iya. suka bagi-bagi tuh Instagram tuh sambal. Sambal itu begitu ada cabai, itu udah pasti Capsaicin. meningkatkan kekebalan. Oke. Apalagi nanti ada saudaranya tuh. Cabai-cabean kan saudaranya tuh terong-terongan. Ini kayaknya satu episode sendiri nih berhubungan sama cabai nih. Kayaknya Dokter Pai kita undang lagi berhubungan sama makanan-makanan sederhana yang ada di rumah, Betul, tapi seru tuh pasti. ningkatin daya tahan tubuh. Kenapa kita terburu-buru? Kenapa pemirsa? Karena waktunya udah habis. Iya. Karena sebentar lagi nih. Dokter Pai terima kasih banyak. Maaf ya Dokter Pai ya. Kita Iya. potong di situ, tapi kita janji ya. Satu kata lagi, Ya. saya doakan Tuhan Yang Maha Kuasa memberkati Anda, tapi Anda harus mau hidup sehat. Yes, betul. Keren. Dokter Lydia terima kasih banyak udah bantu kita banyak banget hari ini. Kita udah ngerti ya pemirsa ya, namanya batuk pilek itu jangan dianggap enteng, tapi juga jangan kemudian bikin stres karena belum tentu juga larinya ke arah COVID-19. Tapi kalau udah
udah kira-kira riwayatnya panjang, yuk diperiksa saja ya. Betul sekali. Dan satu lagi barangkali jangan lupa pemirsa, setelah ini jam 9 nanti ada siaran langsung peringatan Hari Pers Nasional langsung dari Kendari ya. Betul. Selalu saksikan Halo Dokter setiap hari Senin sampai hari Jumat. Yes, besok kita balik lagi nih Kak. Ya, Ke jamnya jam 9.30 sampai selesai. Iya. Dan akhirnya nih kayaknya Boyen sama Bruno udah nggak tahu kemana nih kayaknya ya. Ada. Oh, masih ada. Oh, alah. Kita udah mau dadah-dadah sama pemirsa. Iya. Jadi pemirsa sampai ketemu lagi besok ya pemirsa ya. Salam. Jangan lupa sehat itu Asik. Dadah.